Ordut kisur bini mana bini banyak bini are Dipankar Swi mungui Bubagra tai boni family bini ama boni bai ni bagi khuk sitra samani nukna amo Kokborok Swi hai Bador mas ni Swi la fiokjak bini thini kunu fano respect grei khuktai kaham grei hagyo Dipankar Swi ni mungui Radapur thana wo miawo FIR klaika TSF Student Federation ro hagi nang politics khanya ka jespan khlai tungni nang chajagya thingna politics khlai bono haibeno nang bono respect rana nangnai ibeno omo Bubagra no simi amte hai samani bagiya haji omo kubuni borok rong no fano amte hai khuk sitra ke nang social media o phaye directly nang sapai ka kai nini bagi belekina saya klai amo haji nang politics no tui jasana tui fana nang hamya sari nang chajagya ngi fana bono hamya saka haibeno amo kaisa limit tongu nang kai kisa limit cross khlai ka a limit cross khlaimani nang belai limit cross ni sai stable limit cross khlai ka hai ni bagi no Dipankar Swi no belai ke haji ekdom khlaikina nang haji tabo kwbangma social media gnangai Tiprasa rok joli laijak bono rutuk laijak bini kami borok bini location borok nei ekdom tungplajak tabo jusino Tiprasa rok bo manja khakai bwting no am sawimi haji hage baksa bokso saw bono Kokborok je haisi iraisi nei bo Kokborok na ka amte heke social media o phaye khuk sitra klaiye bo sana ringla kam haji boni thini bo khorok tongu bo khorok tongmani bagani amdi saw bini amsake na sileka bo Bubagra no amsake khugli bitor lairika amsake khugli mitor lairika Bubagra ni bagai hamya saka bini family ni bagai bini amani bagai bini bani bagai hamya saka hake nainya sit bo Bubagra ni bagai amsa hamya sai tong kai kabangma Tiprasa onyoni bagai botom claim tong hake omo black risk haji amte hai borok rong no tonina saya haji bojasan pano bui togi buthari khimano amte hai borok nini kebana pano joli we hai ingi tong kai Bubagra no sikirili anga kai nanya sira amte hai khuk sitra sai tong kai bo parao jesa bai pano wale ka to kai bo biya ko dapana lata pano ma ko jesa borono pano jesa ban khlai khimano amde hai borok risk tong haji hake je society tong nai je Tiprasa dofa tong nai amde hai borok rong no belaki phiongnan sai haji jesa pano ekdom raijani tui pano bono sastirina nango hake tai kami tai hoda milwei bono grak mazara rwei sastirina nang bina amtui amsuk hamya samung klaimani kwbangma onyo samung klaimani bo Bubagra skirli anga kai tai tom sasina hnu hakin ro amno tui tom sarmuchung komeni bisintike sahari manu kwbangma onyo tai borok rok je Bubagra na hamya samani onyo party rok je ruling o tongnai party rok je sarkar o tongnai party rok Bubagra na hamya samani khuktai sitra ke samani amro khaisa saku o Dipankar Swi samani boni nga ka omu belekhe laijak omu khna pano ekdom khna ni motokre omu khna ga kai ekdom bokhoroko tungflawe ekdom jolewe phayo kunfan kok sajana gre haji mo amani bagani social media kwbangma borok rok sawi tongo je Bubagra na amte hake hamya samani o borok no ta phiok di je 184 king je Bubagra songrong no chini Tiprasa ni je history chini Tiprasa rong ni je laibuma chini Tiprasa rong ni je identity Bubagra song hake bonus hamsu hamya ka saunga kai amo phiokjane krehaji bodna karyale jespan sani tongtu bino je wat bokok samani bino je video amri khlai bok samani omonna karjangne kok ya haji tasia omo wa seya Bubagra na amte haki samani kwbangma bare bar 2 3 4 bar engkha bona tei busle na karsinai haike omo phiokjangnai motoli haji amjuk kwbangma Tiprasa lukurokbo social media ni bisingte amte hakino salai tongayo hakin rokbo omno tei tam sarmuchu kobeni bisniki saimano o video no share khlai ji joto borongni thani no tai o video no sajake like redi hambai kaham tongbadi nongni je bukhani gorobo community bisingte jora wo sawi tongdi khulumka